Hnub no poj niam wb tuaj ntais pob kws na, lawv cov uas neeg coob ces lawv ntais tag na. Pem qhov uas txij nkaus cov ntais tas pem los thiab yog kuv li ntawm cov tsawb rau pem ces yog Hmoob li xwb na. Ces lawv cov sab tim no ces lawv coob coob neeg ntais lawv twb ntais tag na. Nram tej no lawv ntais tag huv na. Cov puag sab tim ub tid ces yog Pub Yib xwb os. Pub Yib tej tid ntau tshaj, Pub Yib ntais tas, hnub no pos pos huab li. Cov no yog kuv poj niam wb cov, kuv poj niam ntais ntais pob kws puag nrad, ua yam zuag puag nrad xwb os, ntau luaj tias yuav cas ntais tas lauj. Tab sis yuav xav tias pob kws no zoo no tab pob kws no ua tau nyiaj tiag tiag thiab ua tau noj tiag tiag li. Kuv ces thaum kuv ua ib siab ua pob kws kuv tsis mus ua zog thiab kuv tsis nrog luag ua ib yam lag luam dab tsi kiag los kuv mas qhov uas muaj nyiaj khwv tau noj tau hnav tau haus muaj nyiaj los ces yog los ntawm lub pob kws xwb na, ntawm tib tsob pob kws los xwb. Pob kws no yus ua ces sab sab kawg li thiab tab sis nws tsis txawj cem yus, yus mus ntxov nws kuj tsis hais, yus mus lig los nws kuj tsis hais yus na. Ho hnub yus tsis mus los nws tsis tswj sij hawm, nws tsis teev sij hawm rau yus ces kuv ua ib siab cog pob kws na, ua pob kws no ces tsis muaj nyiaj kiag los nyiaj yeej ntau pua lab na, ntau pua lab ces, ntau pua lab ces koj yuav siv dab tsi siv tau tag na, qhov muaj noj muaj hnav muaj haus muaj tsev nyob tiag tiag ces yeej yog los ntawm tib tsob pob kws los xwb. Tus uas nws hais tias ua pob kws es tsis nplua nuj ua tsis tau, tus ntawd yog nws tsis txawj txuag nyiaj xwb, yog txawj txuag nyiaj txawj siv kom yog kev yog cai li tej nom tej tswv qhia ces peb ua pob kws peb yeej muaj nyiaj tiag tiag thiab na. Pob kws no tsis yog tsis muaj nyiaj na, muaj nyiaj heev na ua pob kws na. Cov Hmoob ua pob kws mas yeej muaj nyiaj siv txhua txhua tus na. Cov peb ntais tau zoo no na. Zoo nkauj na cov pob kws na. Zoo nkauj tshiab tshiab cov tsi na. Poj niam rau rau siab ntais nram no ces wb ntais ntau ntau cov tsi lawm, wb ntais tau ntshe, wb ntais tau xya hnub lawm na, wb ntais tau xya hnub es tau 150 hnab na. Xya hnub tau 150 hnab tab sis tsis tau thauj kiag, tso tom tej hav pob kws tod tsaus nti qhov no caj qaum roob thaij tsis pom lawm. Thaij tsis pom lawm na. Ntais tau 150 hnab muab tso pawg lug rau nram tej hav pob kws thoob plaws teb xwb. Tab sis tseem tshuav txaus ntais ib lub as thiv ntau thiab, sab sab ntais tsis tau kiag li lawm. Tes ntshe yuav ib as thiv ntshe tsis tag ntshe xav ob as thiv. Cov sab tid ces yog Pub Yib na, Pub Yib ces nyob nram ntug hav nrad rau sab tid, cov liaj nrad ib nrab yog Hmoob ib nrab yog Pub Yib na. Pub Yib cov sab tid yog Hmoob cov sab tim no na. Pub Yib mas nim nyob thoob plaws tej no ua teb ntau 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 cuag tsi. Ces hnub no tsuas thaij npaum li no xwb os.